Nyob zoo ib tsoom kwv tij ntseeg, hnub no peb tig rov qab los mus kawm Vajtswv txoj lus ntawm lub ntsiab hais tias hlub no yog. Hlub yog hlub li cas na? Cov ntseeg los yeej sib hlub, cov hais tias tsis ntseeg los los yeej txawj sib hlub. Yog thaum peb cov ntseeg peb tias ib leeg yuav tsum hlub ib leeg, tsuav peb sib hlub xwb ces peb yuav haum Vajtswv lub siab nyiam. Tsuav peb los ntseeg Tswv Yexus lawm peb ib leeg hlub ib leeg, ces yeej haum Vajtswv siab nyiam. Qhov no yeej yog, qhov no yeej yog raws txoj lus qhia. Tiam sis yog peb txoj kev ntseeg peb cia li los nres qhov ntawd lawm na tsoom kwv tij, qhov no yog ib qho teeb meem thiab na. Kuv xav peb nkag siab txog Vajtswv cov lus nws tham ntau ntau mus txog rau thaum kawg. Qhov no yog ib qho uas ua rau coob leej ntau tus yuav plam Tswv Yexus thiab. No peb tig rov qab los kawm tias hlub yog hlub li cas na, kom peb hlub mus raws li Vajtswv tus dej siab, kom peb hlub mus raws li Vajtswv tej lus qhia es txhob yog hlub li peb tus kheej txoj kev xav ntawm nqaij tawv xwb na. No yog lub ntsiab kuv xav coj peb los nkag rau Vajtswv txoj lus ua ntej tshaj ntawd kuv caw koj nrog kuv peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv tus uas zoo kawg nkaus, Leej Txiv ntawm peb tus Tswv Yexus tus uas tsim ib puas tsav yam tawm hauv koj Leej Tub Tswv Yexus los Vajtswv. Hnub no pub rau koj txiv leej tau koob meej txhua yam uas koj pub rau peb sawv daws tau txais, txhua yam uas koj pub rau peb muaj txoj kev thoob tsib tau taub nkag siab, ces koj txiv tseem zom saum lub zwm txwv ib puas tsav yam koj tswj kav. Pub rau koj txiv tau koob meej ntawm txoj lus Vajtswv. Thov koj pub koj tus Ntsuj Plig pub rau cov hlub koj nrhiav koj uas mloog txoj lus no kom sawv daws nkag siab thiab txawj ua haum koj txiv tus dej siab xwb. Hauv koj Leej Tub Tswv Yexus lub npe uas zoo kawg nkaus kuv thiaj taij thov, Amees. Mas thaum peb los nrog cov ntseeg sib cog kawm ua ke no mas sawv daws tias ib leeg yuav tsum hlub ib leeg. Li kuv hais tag ntawd txoj kev hlub yog qhov loj dua txhua yam, tiam sis peb hlub mus raws li seem twg no na? Peb hlub mus raws li seem nqaij tawv xwb los es tag li ntawd los yog tshuav dab tsi ntxiv thiab na? Kom peb yuav tsum nkag siab txog seem no, es peb los saib kom peb nkag siab txog tias Vajtswv hais li cas rau txoj kev hlub na. Tig rov qab los saib nyob rau ntawm 2 Yauhas nqe 6 yom, mas txoj lus hais li no hais tias, nov yog txoj kev hlub no na, nov yog txoj kev hlub, kom peb sawv daws yuav tsum ua raws li nws tej lus sam fwm. Kuv twb khuv tham dhau los lawm tias lo lus Amelikas tias commandment, no mas yog cov kev cai, Vajtswv cov kev cai lij choj no. Precept yog kev cai, commandment, law. No yog txoj kev hlub kom nej yuav tsum ua raws li Vajtswv tej kev cai uas yog tej lus sam fwm. Tsis yog hlub mus raws peb siab nyiam, tiam sis yog hlub raws li Vajtswv lub siab nyiam. Koj yuav ua cas hlub tau rau koj tus kwv tij phooj ywg yog thaum koj twb tsis hlub Vajtswv los ntawm qhov koj tuav rawv nws tej lus sam fwm? Tsis muaj qab hau dab tsi no tsoom kwv tij. Koj nyiam hlub koj cov kwv tij npaum li cas li koj twb tsis hlub Vajtswv, qhov ntawd thaum kawg muaj qab hau dab tsi rau peb na? Thaum kawg sawv daws nkag tag rau hauv lub pas nplawm taws leej faj xwb muaj qab hau dab tsi? Rhuav Vajtswv cov kev cai yog txoj kev txhaum na. Ntawm 1 Yauhas tshooj 3 nqe 4. Mas yog li ntawd, peb yuav tsum xub hlub Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg plab kawg plaws ib yam li Tswv Yexus tau hais ntawm Mathais tshooj 22, nqe 37 txog 38, 39. Thaum peb txawj hlub Vajtswv lawm peb thiaj txawj hlub peb cov kwv tij zej zog thiab. Tab sis yog peb twb tsis hlub peb cov kwv tij zej zog thiab peb ua cas hlub tau Vajtswv thiab no? Mas ob qho no mas sib khi ua ke no. Zoo yam Vajtswv 10 nqe kev cai, nws yeej rho tsis tau ib nqe tawm li na. Mas yog li ntawd, hlub yog hlub li cas li? Vajtswv twb qhia rau peb hais tias hlub yog ua raws li Vajtswv tej lus sam fwm. Qhov no meej thiab tseeb kawg nkaus tias yog koj hlub koj niam koj txiv lawm koj yuav tsum tau ua li lawv hais, qhov ntawd yog ua tim khawv ntawm koj txoj kev hlub. Mas ib yam li nej tau hnov los puag thaum pib lawm, nej yuav tsum ua raws li ntawd. Tej no qhia rau koj thiab kuv peb txij thaum Vajtswv tau tsim ib puas tsav yam tiav rau rau hnub, nrog rau Adas thiab Ivas nkawd, Vajtswv mam rhawv tawm hnub xya uas yog hnub Xabatos, uas yog hnub Friday thaum hnub poob txog Saturday thaum hnub poob, ntawd yog Vajtswv hnub Xabatos. Vajtswv hais tias kom sawv daws yuav tsum khaws Vajtswv hnub Xabatos thiab tswj hwm kom dawb huv, ntawd kuj yog ib nqe commandment ntawm 10 nqe. Qhov peb hwm Vajtswv thiab khaws Vajtswv cov kev cai yog los ntawm qhov peb peb hlub nws no. Amees. Mas Tswv Yexus ua ntej nws yuav rov qab mus saum ntuj ceeb tsheej, nws hais rau cov thwj tim hais tias nej ib leeg yuav tsum hlub ib leeg ib yam kuv tau hlub nej, es ntiaj teb thiaj paub hais tias nej yog kuv cov thwj tim na. Qhov txoj kev hlub ntawd mas twb yog sawv daws khaws Vajtswv tej kev cai tag lawm no. Tsis tau tias ib leeg hlub ib leeg ces txawm tso Vajtswv tej kev cai tseg no, nws tsis yog hais li ntawd na. Rau qhov cov thwj tim ntawd yeej yog cov uas tuav rawv Vajtswv tej kev cai no. Es Tswv Yexus hais ntxiv tias nej yuav tsum ib leeg hlub ib leeg, ib leeg hlub ib leeg, ib yam kuv tau hlub nej no. Rau qhov cov thwj tim ntawd yeej yog cov uas tuav rawv Vajtswv tej kev cai thiab muaj Tswv Yexus tej lus tim khawv los yog txoj kev ruaj siab no. No yog cov uas muaj lub siab ntuj ntev ntawm cov ntseeg dawb huv no. Lawv yog cov uas tuav rawv Vajtswv tej kev cai thiab muaj Tswv Yexus tej lus tim khawv pom los yog tias muaj Tswv Yexus txoj kev ruaj siab na. Lawv twb yog cov uas tuav rawv Vajtswv tej kev cai lawm, Tswv Yexus mam hais rau lawv tias kuv ua ntej kuv mus nej yuav tsum ib leeg hlub ib leeg no. Txoj kev ntseeg yog tsis muaj txoj kev hlub nyob rau hauv es ho muaj qab hau dab tsi thiab no? Tsis muaj li no. Koj yuav ua cas nrog tau ib co kwv tij taug kev ua ke yog thaum lawv twb tsis muaj txoj kev hlub lawm thiab no? Yeej mus tsis laib li no. Mas txoj kev ntseeg yog txoj kev hlub nyob rau hauv thiab li Vajtswv txoj lus tias no yog txoj kev hlub, txoj kev hlub yog tsi? Txoj kev hlub yog qhov uas tuav rawv Vajtswv tej kev cai thiab. Koj yuav hais tau rau kuv, koj yuav hais tau rau lwm tus tias koj hlub Vajtswv li cas thaum koj twb tsis kam khaws nws cov kev cai no? Koj yuav hais rau kuv tau li cas tias koj hlub koj niam koj txiv yog thaum lawv hais tias koj pab lawv ib yam dab tsi koj twb tsis kam pab na? Es koj yuav hais tias koj hlub lawv tau li cas na? Txhob xyaum dag na. Koj yuav hais rau kuv hais tias koj hlub kuv vim kuv yog koj ib tug phooj ywg zoo tau li cas yog thaum kuv txom nyem koj twb cev tsis tau ib qho dab tsi rau kuv li? Qhov no yog koj txom nyem kuv txom nyem ces tsis hais los, ob leeg txom nyem kav liam, tab sis mas yog thaum koj twb muaj es kuv txom nyem koj ho cev tsis tau ib qho dab tsi rau kuv thiab ntawd yog kev hlub tau li cas? Yeej tsis muaj li no. Ua neeg nyob koj yuav ua cas raws tau ib pab pawg los yog ib co kwv tij uas tsis muaj txoj kev hlub hauv Tswv Yexus thiab? Tsis hais ntawm sab nqaij tawv los yog sab ntsuj plig los yog cov ntseeg tsis ntseeg ib yam, koj yeej raws tsis tau cov neeg uas tsis muaj txoj kev hlub rau koj li na. Lawv lub ncauj mas lawv lam tias lawv hlub koj tiam sis mas tej dej num tsis sawv, koj yeej ntseeg tsis tau, koj yeej raws tsis tau cov no li thiab na. Mas txoj kev hlub yog qhov loj dua ntag. Paulus thiaj hais tias yog koj muaj txoj kev hlub puv npo ces qhov ntawd nws kov yeej tag nrho Vajtswv txoj kev cai. Rau qhov yam Vajtswv txoj kev cai yog txoj kev hlub no. Tus neeg muaj Vajtswv txoj kev hlub lawm, cov kev cai no koj yuav ua cas rhuav tau no? Tsuas yog tus hlub Vajtswv xwb thiaj tuav tau los yog hwm tau Vajtswv tej kev cai no na. Mas yog tias peb tig los saib raws li Vajtswv txoj lus qhia thiab soj ntsuam qhov tseeb no ces coob tus lam hais tias hlub Vajtswv, hlub Tswv Yexus, tiam sis mas lawv yeej tsis kam yuav Tswv Yexus tej kev cai li, qhov ntawd yog txoj kev hlub cuav xwb na. Tswv Yexus hais dua uas nqe kuv ib txwm hais saib dua, yog nej hlub kuv nej yeej yuav tuav rawv kuv tej kev cai ne. Yog nej hlub kuv, yog nej hlub kuv no. Tswv Yexus tsis tias nej yuav tsum hlub kuv, Tswv Yexus yog nej hlub kuv, nej yeej yuav tuav rawv kuv tej kev cai. Txhais tau tias qhov nej tsis tuav rawv kuv tej kev cai twb yog vim nej tsis hlub kuv na. Es nej thiaj niaj hnub ua txhaum na. Qhov tsis khaws Vajtswv tej kev cai ntawd yog kev txhaum thiab no. Cov uas tsis kam khaws Vajtswv tej kev cai ntawd yog hnub uas Tswv Yexus yog tias khiav deb ntawm kuv, kuv ib txwm yeej tsis paub nej. Vim li cas nws hais tias ib txwm no? Rau qhov txij hnub uas koj thiab kuv peb los yog tias sawv daws los mus ntseeg Tswv Yexus na, hnub ntawd, txij hnub ntawd los peb yeej tsis khaws Vajtswv tej kev cai, peb yeej tsis yuav, peb lam hais tias peb hlub Vajtswv, peb hlub Tswv Yexus xwb, peb yeej tsis khaws nws tej kev cai, kuv ib txwm yeej tsis paub nej. Cov neeg uas xyaum rhuav txoj kev cai los yog tsuj txoj kev cai, kuv yeej tsis paub nej, txav deb ntawm kuv no. Mas yog li ntawd no ces peb thiaj pom tau tias yog sib hlub, sib hlub li cas? Sib hlub yuav tsum qhia qhov tseeb no. Sib hlub yuav tsum qhia qhov tseeb vim li cas? Rau qhov hais tias Tswv Yexus qhia li no rau koj thiab kuv peb. Tswv Yexus thiaj hais rau cov Jews ntawd li no hais tias, Yog nej leej twg niaj hnub ua raws li kuv tej lus hais na, ces nej yeej yog kuv cov thwj tim tiag lauj. Koj yuav ua cas rau Tswv Yexus cov thwj tim yog koj twb tsis mloog Tswv Yexus cov lus qhia na ib tsoom kwv tij? Yeej mus tsis laib li na, txhob xyaum dag yus tus kheej no na. Qhov no kuv hais rau koj thiab kuv peb sawv daws na, kom peb tsum xyaum ua tus neeg uas peb hais tau peb tsum ua raws peb txoj lus luag thiaj suav tau hais tias yus muaj nuj nqis thiab Vajtswv thiaj suav tau tias yus yog ib tug neeg ncaj ncees hauv Tswv Yexus. Yog koj hais tias koj hlub Tswv Yexus, koj hlub Vajtswv, tab sis koj tsis ua raws li nws tej lus ces qhov ntawd cas ib tug neeg dag na. Txhob xyaum ib tug neeg dag, qhov ntawd tsis haum Vajtswv siab nyiam, qhov ntawd yog rhuav Vajtswv txoj kev cai thiab. Tswv Yexus thiaj hais ntxiv tias, nej yuav paub qhov tseeb ces qhov tseeb thiaj yuav tso tau nej dim na. Vim yog peb nyeem saud los Tswv Yexus hais rau lawv hais tias yog nej tsis ntseeg hais tias kuv yog nws na, uas yog tus Mexiyas, uas yog Vajtswv Leej Tub, uas yog tus me nyuam yaj uas yuav los tuag theej lub txhoj no na, yog nej tsis ntseeg hais tias kuv yog nws no na yog. Nyob rau ntawm nqe 24 nws hais na, yog nej tsis ntseeg hais tias kuv yog nws, nej yuav tuag rau nej cov kev txhaum na. Ib yam li ntawd peb yuav hais tau rau Vajtswv los yog peb yuav hais tau Tswv Yexus tias tus Tswv, kuv hlub koj, kuv ntseeg koj, tiam sis tom qab ntawd peb mus ua peb zaj, peb yeej tsis kam khaws nws cov kev cai li na. 10 nqe kev cai, peb tias twb ntsia saum ntoo khaub lig peb tsis yuav, peb yuav qhov tias ntseeg xwb tau li cas na. Yeej nkag tsis tau Vajtswv txoj lus li na tsoom kwv tij. Yuav hais li cas los hais, rau qhov Tswv Yexus yeej hais meej rau peb tias tus hlub nws yog tus uas tuav rawv nws tej lus sab fwm. Hnub no peb tig los soj ntsuam peb tus kheej tias kuv puas yog ib tug cuav zab no. Cuav zab coob tiag tiag tsoom kwv tij, kuv tsis dag nej. Nej tig los mus ntsia rau ib cov tias ntseeg Vajtswv ntawm nej xwb ntiag, los yog tias cov tshawj thoob ntiaj teb no, tus twg los hais tias tus ntseeg, tiam sis yog muab Vajtswv txoj lus no los mus luj thiab tsom hauv Vajtswv txoj lus los mus na, tib co cuav zab xwb na. Twb yog vim li ntawd Tswv Yexus thiaj tias tsuas yog qho leej xwb thiaj nrhiav tau txoj kev nqaim na, tsuas yog qho leej xwb thiaj yog cov xaiv na. Qho leej xwb thiaj yog cov dim, rau qhov cov ntawd thiaj yog cov uas hlub Tswv Yexus tiag. Cov ntawd yog tsib tug ntxhais nkauj xwb uas lawv npaj lawv cov roj txaus nkaus uas yog Vajtswv txoj lus. Vim li cas? Rau qhov lawv hlub Tswv Yexus, lawv tuav rawv nws tej lus sam fwm, lawv muaj Tswv Yexus tej lus txaus nkaus. Hnub Tswv Yexus los lawv lub teeb thiaj tsis tuag no. Tiam sis feem coob ces tuag tag, feem coob ces poob rau dab ntxwg txoj kev sim siab, poob rau dab ntxwg tej kev ntxias dag tag li ne. Vim li cas hais li ntawd? Rau qhov tus Tswv yeej tau hais tseg lawm na tsoom kwv tij, rau qhov hais tias tus poj niam ntawd nws twb ua tau txhua haiv neeg no, haus nws cov cawv uas yog cov cawv sib daj sib deev nrog nws txoj kev sib daj sib deev uas yog piv txwv txog nws tej kev pe dab pe mlos no. Nej pom los? Cov cawv nws piv txog txiv plig tej kev qhia, txoj kev ntseeg, lawv tus dab mlos uas yog Vaj Peb Leeg, uas lus Amelikas hu tias Trinity, los mus rau lawv hnub ib uas yog hnub Sunday kev pe hawm. Nej nco ntsoov tias xyoo 321 AD yog vaj ntxwv Constantine yuam kom sawv daws los mus pe hawm nyob rau hnub ib no ne, uas yog hnub Sunday, es muab Vajtswv hnub xya uas yog hnub Xanpataus tso tseg lawm. Leej twg tsis kam ua los ntawd raug tua na tsoom kwv tij. Kev quab yuam los na koj yuav tau cas, koj tsis ua ntawd raug tuag. Ces cov siab me uas tsis ruaj khov rau Tswv Yexus ces lawv tso Tswv Yexus tseg, lawv xwm mus ua li tus tsiaj ntawd hais lawm na. Tom qab plaub lub xyoo xwb, tus yam ntxwv uas Vaj Peb Leeg no lawv muab rhawv tawm los, tiam sis nws tsis tiav txog rau thaum xyoo 381 AD. Qhov no qhia tau tias txoj kev ntseeg Vaj Peb Leeg uas yog lawv tus Vajtswv ntawd nws khi nrog rau hnub ib no na. Ib yam li Vajtswv tus uas tseem nyob rau hauv Vaj Lug Kub uas yog Leej Txiv ntawm peb tus Tswv Yexus ntawd yog tus Tswv ntawm hnub xya. Hnub xya ntawd nws khi nrog rau tus Tswv uas tseem uas yog Vajtswv uas Leej Txiv ntawm peb tus Tswv Yexus, tsis yog Vaj Peb Leeg. Mas yog nej tsis tau taub zaj kuv tham no, nej rov qab mus tshawb kuv video uas kuv tham ntau ntau txog cov no na. Tag ntiaj teb no yog cov uas twb nrog nws sib daj sib deev, nrog nws haus nws cov cawv, nrog nws ua nws cov kev ntseeg lawm no na. Ces txhais tau tias yog koj tsis muaj Vajtswv tus ntsuj plig puv npo uas yog Vajtswv txoj lus no yom, koj yuav poob rau txoj kev ntxias dag thiab. Thiab koj twb poob lawm, koj twb nrog tus poj niam sib daj sib deev lawm, haus nws cov cawv lawm. Yog koj ua Christmas, holidays, birthday los mus rau ntau yam holidays uas yog tus cag taw mus rau kev pe dab pe mlom ces koj twb nrog tus poj niam no sib daj sib deev lawm na. Txhua yam uas tawm hauv dab ntxwg nyoog los txhua yam uas tawm hauv txiv plig los uas yog kev pe dab mlom los yog tias txhua yam uas tsis yog los ntawm Vajtswv los peb pheej mus celebrate los yog peb pheej mus ua na, ntawd yog cov cawv ntawm tus poj niam uas nyob nram qab yog dab ntxwg nyoog xwb na. Vajtswv txoj lus tias txhua yam uas tsis yog los ntawm Vajtswv los peb mus teev peb na, peb mus ua peb na, ntawd yog los ntawm dab ntxwg nyoog los xwb na, tsis yog Looj hais na, Vajtswv txoj lus hais ntawd. Yam tsis yog los ntawm Vajtswv los peb mus teev na, peb mus celebrate, peb mus koom tes nrog no ces zoo ib yam li yog dab ntxwg nyoog rooj mov na. Puav leej twg tias koj yuav ua cas koom tau nrog Tswv Yexus ib rooj mov, tib lub sij hawm ntawd koj ho mus koom nrog dab ntxwg nyoog rooj mov tau li cas? Lo lus no nug hnyav li tsoom kwv tij. Es yog ntawd peb tias peb hlub Tswv Yexus, peb hlub peb cov kwv tij zej zog, tiam sis tib lub sij hawm ntawd peb mus koom nrog txhua yam uas twb tsis yog los ntawm Vajtswv los li, nws muaj qab hau dab tsi rau thaum kawg na? Muaj qab hau dab tsi na kuv nug nej na? Thaum kawg sawv daws plam Tswv Yexus tag, thaum kawg sawv daws plam Ntuj Ceeb Tsheej tag, muaj qab hau dab tsi txoj kev hlub ntawd? Mas yog ntawd peb thiaj tig rov qab los mus soj ntsuam lub hauv paus tias txoj kev hlub yuav tsum pib hauv Vajtswv los no ne. Vim li cas? Txoj kev hlub yuav tsum pib hauv Vajtswv uas yog tus tseem Vajtswv los. Nws hais li no tias, He that love not know not God. Tus neeg uas tsis muaj txoj kev hlub yeej tsis paub Vajtswv, rau qhov Vajtswv muaj txoj kev hlub los no. Vajtswv yog txoj kev hlub. Dhau li ntawm Vajtswv lawm tsis yog kev hlub lawm na. Dhau li ntawm Vajtswv txoj lus lawm lwm yam yog neeg lub tswv lawm xwb. Peb xum yuav Vajtswv txoj lus, peb xum yuav tej lus Vajtswv qhia dua li neeg lub tswv yim. Rau qhov tus Tswv yog tus tsim ib puas tsav yam, tus Tswv paub tshaj koj thiab kuv peb, paub tshaj neeg na. Txoj lus qhia rau koj thiab kuv peb hais tias li cas? Vajtswv txoj kev ruam na tseem ntse tshaj tib neeg txoj kev ntse lawm na. Hais cas? Vajtswv txoj kev uas ruam los yog qhov uas qe tshaj ntawm Vajtswv uas txoj kev paub ntawd na tseem ntse tshaj tib neeg txoj kev ntse na. Es peb yuav ua cas caum cuag Vajtswv txoj kev ntse? Yeej tsis muaj hnub li no na. Mas yog li ntawd qhia tau koj thiab kuv peb tias Vajtswv txoj kev ntse, Vajtswv tej lus qhuab ntuas peb nws siab tshaj neeg lub tswv yim lawm. Yog li ntawd no hais tias, mas yog li ntawd Vajtswv txoj kev hlub thiaj rhawv tawm pub rau peb paub no na. Los ntawm li cas? Los ntawm qhov hais tias Vajtswv xa nws ib leeg tub tus nws hlub kawg nkaus los rau lub ntiaj teb no, kom nyob rau hauv Tswv Yexus peb thiaj muaj txoj sia. Meej thiab tseeb npaum no, ntawd yog Vajtswv txoj kev hlub ne. Hlub li cas? Vajtswv yog txoj kev hlub, nws qhia rau koj thiab kuv peb tias nws txoj kev hlub nws tuaj yeem muab kiag nws leej tub ntawm nws xub ntiag coj los tuag theej koj thiab kuv peb lub txhoj na. Peb txoj kev hlub yuav tsum los ntawm Vajtswv txoj kev hlub los thiaj yog txoj kev hlub tseem thiab thaum kawg thiaj muaj nuj nqis na. Yog peb hlub peb cov kwv tij zej zog tiam sis yam peb ua ntawd na rhawv tawm Vajtswv los yog tias tuam mom Vajtswv tej kev cai, tuam mom Vajtswv tej lus sam fwm, peb twb tsis yuav Vajtswv tej lus qhia uas yog txuam rau Vajtswv tej kev cai li thiab ne, thaum kawg cas peb txoj kev hlub ntawd nws plam tag. Nws tsis muaj qab hau dab tsi, hlub mus raws ntiaj teb, hlub mus raws li peb siab xav, yeej zoo ntau sab nqaij tawv mas ib tsoom kwv tij. Tiam sis nws tsis muaj nuj nqis. Kuv xav kom peb tig los mus xam pom tej no kom peb paub tias txoj kev hlub ib tug phooj ywg, ib tug kwv tij, ib tug nkauj tug muam yuav tsum rhawv ntawm lub hauv paus los uas yog txuas ntawm Vajtswv los mus na. Koj txoj kev hlub Vajtswv yuav tsum ncaj ncees dawb huv ua ntej txoj kev hlub ntawd nchuav los mus rau cov kwv tij phooj ywg na. Kuv hais dua, txoj kev hlub Vajtswv uas yog tus tsim koj tsim ntuj tsim teb ib puas tsav yam ntawd yog koj yuav tsum ncaj ncees, yuav tsum muab txoj kev hlub ncaj ncees ntawm tus Tswv tso, es cia txoj kev hlub ntawd mam nchuav los rau cov kwv tij phooj ywg sawv daws. Thaum kawg sawv daws thiaj li tau txais txoj kev cawm dim. Qhov ntawd thiaj ua rau cov kwv tij phooj ywg uas lawv tsis paub Vajtswv pom Vajtswv nyob rau hauv koj. Yam kuv ua txhaum lawm koj txhob ntshai, tsam kuv tu siab koj tsum qhia rau kuv, kom kuv txawj hloov mus lawm yav tom ntej, kom kuv txhob ua txoj kev txhaum ntxiv lawm. Txoj kev hlub tsis yog npuab qab tshob kom lawv nyiam yus na. Txoj kev hlub tsis yog koj hais npliag kom lawv zoo siab rau koj xwb. Tab txawm lawv twb ua txhaum los koj tsis kam qhia lawv, ntawd tsis yog txoj kev hlub na. Txoj kev hlub koj tsum qhia lawv qhov tseeb kom lawv dim lawv txoj kev txhaum na. Koj yuav cas hais tau rau ib tug neeg tias kuv hlub koj tiam sis koj tsis kam qhia nws txoj kev txhaum nws na? Rau qhov yog koj tsis qhia nws txoj kev txhaum rau nws ces ua cas nws yuav tuag rau nws txoj kev txhaum thiab nws cov ntshav yuav poob ntawm koj txhais tes thiab na. Peb tig los saib Exikias tshooj 17 txog 21 rau thiab. Vajtswv hais li cas? Vajtswv hais li no hais tias, mas li ntawd neeg leej tub, kuv tau teem tseg rau koj hais tias koj yog ib tug uas tub faj xwm, yog tub soj ntsuam rau tsev neeg Ixayees. Nco ntsoov tias hnub no koj thiab kuv peb yog tsev neeg Ixayees ntawm sab ntsuj plig na, peb nkag siab no na. Txawm ib tug neeg twg yog neeg Ixayees kiag lub noob ntawm Yakhauj lawv los mus los yog tsis ntseeg yuav Tswv Yexus, tsis kam txais yuav Tswv Yexus ces yeej tsis yog tsev neeg Ixayees no na. Pov Lauj hais li ntawd nyob Loos tshooj 9 na, nej mus nyeem na. Mas yog li ntawd, koj uas yog ib tug yug tawm ntawm sab ntsuj plig hauv Tswv Yexus los lawm es ruaj siab rau Tswv Yexus, hnub no koj yog lub noob ntawm Anplahas lawm thiab na. Koj yog ib lub noob ntawd lawm, koj yog ib caj ceg ntawd lawm ntawm sab ntsuj plig. Mas yog ntawd thiaj tias koj cia li hnov kuv tej lus uas kuv hais tawm hauv kuv hauv ncauj los rau koj li no hais tias, ceeb toom uas los ntawm kuv rau koj li no tias, yog thaum kuv hais rau tus neeg uas muaj kev txhaum hais tias, koj yuav tuag tiag lauj, koj yuav tuag tiag lauj. Es thaum kuv hais li ntawd es koj tsis ceeb toom rau nws na, koj tsis ceeb toom rau nws na, los yog hais tej lus ceeb toom rau tus neeg uas ua kev txhaum ntawd na, kom nws tig nraub qaum rau nws txoj kev txhaum ntawd na, es koj tsis hais rau nws ne, kom nws tig nraub qaum rau nws txoj kev txhaum na, kom nws thiaj li tsis plam nws txoj sia los yog nws thiaj tsis tuag na. Es koj tsis hais kom cheem tau nws txhob poob nws txoj kev tuag, es koj tsis hais, tsis quav ntsej tsis qhia nws li ua cas tib tug neeg uas ua txoj kev txhaum ntawd los yog tus neeg txhaum ntawd na, nws yuav tuag rau nws tej kev txhaum na. Tiam sis nws cov ntshav no yuav lo koj txhais tes no. Yog yuav muab hais Hmoob lus kom meej ces kuv yuav suav ib txoj kev txhaum rau koj thiab. Kuv yuav suav ib txoj kev txhaum rau koj thiab. Koj txhais tes lo nws cov ntshav lawm txhais tau tias koj tau ris ib txoj kev txhaum, koj muaj kev txhaum thiab no lauj. No yog txoj kev hlub uas koj yuav tsum qhia rau cov kwv tij phooj ywg kom lawv paub hais tias lawv tsum tau hwm Vajtswv na. Ntawd yog txoj kev hlub, vim cas qhia li ntawd kom ib hnub tom ntej no lawv thiaj tsis tuag rau lawv cov kev txhaum no. Thaum sawv daws los mus nyob rau hauv Vajtswv txoj kev hlub txoj kev ncaj ncees lawm, es txoj kev hlub hauv Vajtswv nchuav nthwv los mus rau hauv peb nruab siab nruab ntsws, nchuav tawm los mus rau cov uas kwv tij phooj ywg sawv daws lawv los ib yam li ntawd na, ntawd ntag los yog qhov muaj txiaj ntsig rau koj thiab kuv peb. Tsis yog ntawm sab nqaij tawv xwb tab sis mas rau lub ntuj tshiab yuav los tom ntej no hauv lub nroog Yeluxalees tshiab. Amees. Mas hnub no peb los mus kawm me ntsis txog lub ntsiab ntawm no me me hais tias txoj kev hlub uas tseeb ntawd yog rhawv tawm hauv Vajtswv los. Yog txoj kev hlub uas puv npo nyob rau hauv koj los ntawm qhov koj mloog nws lus thiab tuav rawv nws tej kev cai uas yog tej lus sam fwm. Txoj lus tseeb ntawd nyob rau hauv koj puv npo hauv txoj kev hlub. Txoj kev hlub ntawd koj tig los mus hlub koj cov kwv tij phooj ywg, nws yuav muaj txiaj ntsig dua, lawv yuav pom Vajtswv nyob rau hauv koj. Koj yuav tso tsis tau ib qho tseg es ua ib qho xwb. Koj yuav hais tias koj hlub Vajtswv tiam sis koj tsis hlub koj cov kwv tij tsis tau thiab, tsis laib li ntawd thiab, nkawd sib txuas no. Mas yog li ntawd no ces peb koom siab ua ke peb thov Vajtswv xaus. Vajtswv peb leej Txiv, ua koj txiv tsaug koj pub txoj lus no rau peb to taub ntawm txoj kev hlub tseeb uas qhia rau sawv daws paub tias koj yog txoj kev hlub, es kom sawv daws meej pem thiab mloog koj hais, tuav rawv koj tej kev cai, koj tej lus sam fwm, ntseeg koj Leej Tub thiab ruaj khov nyob rau koj Leej Tub tej lus qhia rau peb, kom peb ib leeg thiaj txawj hlub ib leeg los ntawm qhov tseeb. Ib hnub tom ntej no thiaj muaj txiaj ntsig pub rau sawv daws, pub rau koj txiv leej tau koob meej xwb. Mas yog ntawd cia cov ntseeg sawv daws to taub txog zaj no, es hloov lub siab ua lub siab mos muag txawj sib hlub, pub rau koj ua txiv tau koob meej hauv koj Leej Tub Tswv Yexus lub npe uas zoo kawg nkaus. Amees.